Аԥсны араионқәа Гал, Тҟәарчал аусутә ныҟәарақәа мҩаԥыргахьеит аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәа. Аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәа рнаплакқәа рҿы ирԥыло ауадаҩрақәа еилыркаарц Гәылрыԥшь араион ахада Аслан Бараҭалиеи дареи аиԥылара мҩаԥыргеит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рҭахрақәа азгәаҭаны, инагӡатәу аинвестициатә программа иақәшәо анаплакқәа алыркааит. Абас ала, Гәылрыԥшь араион аҿы анаплакқәа хәба аинвестициатә маҵзура ацхыраара рнаҭоит. Абра иҟоу администрациа ахадареи ҳареи нас еибаҳәаны, урҭ иалахеит, избан акәзар, нас дара ҿырԥшыгас иаҳгар ҟалоит абри аҭагылазаашьа иҟоу араион аҿы, убри иазгәаҭаны, насгьы абра иаҳбаз, дара аусура аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа идҵаны, нас економика министр рахь ҳара нас абри иаҳбаз, ара иаҳаҳаз анализ ҳасабла иҟаҵаны, нас азеиԥш егьырҭ араионқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа алкаа ҟаҵаны уахь ирызнаҳгоит. Аинвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәеи ачаӡырҭа Драндатәи ачабаба анапхгареи еиқәшәеит, араҟа иҟоу ауадаҩрақәа ирылацәажәеит. Зегь раԥхьаӡа иргылан ачаӡырҭа анапхгара излазгәарҭо ала, раалыҵ ахархәара аиурц азы ҳаамҭазтәи атехнологиақәа ирықәшәо амаругақәа рыла еиқәшәазароуп. Абраҟа иазгәаҭатәуп аҭыԥантәи аџьармыкьаҿы Аԥсныҟа иаарго ача еиҳа ԥыжәара шамоу. Ахәаҩцәа азҵаауа иалагеит иԥҟаны апакетқәа ирҭоу ача. Драндатәи ачаӡырҭаҿы ҳазну аамҭазы аус руеит 40-ҩык. Рнаплакы андырҭбаалак ашьҭахь аусутә ҭыԥқәагьы ирыцлоит. Аинвестициақәа ҳамазар ҳҭахуп, атехника, оборудование аганахь ацхыраара ҳҭахуп, амашьына аганахь ацхыраара ҳҭахуп. Ача ԥысҟо, упаковка ҟазҵо уаҩҵас, абри ахаақәа ҟаҳҵарц азыҳәан убригьы атехника ҳҭахуп. Уи зегьы еиҿкааны иҳамазар, иҵегьы ҳаиӷьхон. Аҩбатәи анаплакы Кәыдры аӡыхь ахьыҵыҵуа аҭыԥ азааигәара иҿыцу ргылароуп. Араҟа иаадыртраны иҟоуп акаҳуажәырҭеи ачаӡырҭа маҷи. Аргылара иаҿуп Урыстәылатәи аилахәырақәа руак. Иазгәаҭатәуп ари зеимыхреи зеибыҭареи алшо шхыброу. Ас еиԥш ахыбрақәа бизнес напы алаку ауаа иаархәартә алшара рымоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.